Caan ṭha sunglawi duhum tak in petu a hmaisa in kan Pathian a hmin thangṭhat um ko seh. Tuihsun caan ah kei santlai lo taktak tla hi Thuthang Ṭha Tleu online sermonnak ah caan ṭha tla in pe curuangah tawlreltu Thuthang Ṭha Tleu online ih ṭavuan neitu lu le ban an zate parah ka lungawi a si timi hi a hmaisa in lungawi thu ka sim duh hmaisa. Culawng si hrih loin tuihsun ah hi Thuthang Ṭha ka sim dingmi duhsak takin in ngaisaktu le in thlirtu nan zate parah khal hi ka lungawi a si timi hi a hmaisa ah lungawi thu sim ka duhmi sisehla, tu hi cu kan sim kan phuan dingmi siarnak caan ka nei ta hrih ding. Baibal Ca Thianghlim siar ka duhmi cu Dungthluntu a tumpi 20, Dungthluntu a tumpi 20, a fate 35nak hi a si ding. Ziang hmuahhmuah ah napi in ṭuan tahratin santlai lomi pawl kan bawm ding a si ti kha ka lo hmuh zo. Bawipa Jesuh khal in ngah lam hnakin pek lam lungawinak a tam sawn a timi ṭongkam kha cing ringring uh, tiah thu a cah. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate parah Pathian in a thar in thluasuah in run peksak hram seh. Amen. Thlacamnak ka run nei ta ding. Pa Pathian, in duhdawt biktu, aw tuihsun ah kei na fapa in na Thuthang Ṭha sim thei dingin caan ṭha in pek ruangah le, aw ka Pathian, Thuthang Ṭha ka sim dingmi khal, aw Pa Pathian, a ngaitu nunnak ah hnaṭuan in cangvai in Thuthang Ṭha kan simmi, kan phuanmi, kan ngaimi hi, aw Pa Pathian, kan zate nunnak ah na run luahkhattir ding, na kaihruai ding a si ti kan theih ruangah na hnenah lungawi thu lo sim pah thawn kan Bawipa Jesuh hmin in thla kan cam a si kan Pathian. Amen. Tuihsun ah nan hnenah Thuthang Ṭha lo ruah ka duhmi cu ziangha a si ti le thilpek ih hlawknak timi hi a si ding. Baibal Thianghlim sungah kan siar zo bangtukin kan Bawipa Jesuh Khrih ih ṭongkam, Jesuh Khrih ih sal ṭha Paul ih a sim sawngmi pek lam hi don lam hnakin lukhawng a um deuh timi hi a si ding. Cumi thu thawn pehpar aw in milai lam ruahnak hi cu a don lam hi thluasuah kan co, Pathian in mal in sawm a si tiah kan lung a awi ṭheu ih, asinain pek lam hi cu Pathian thluasuah kan dong kan ti dah lem lo hi a bang. Curuangah Isaiah a tumpi 5 a fate 20, 21nak lam ih kan hmuh bangtukin Pathian ih a thim a timi kha kanmah milai pawl in a tleu kan ti ih, a tleu a timi kha thim kan ti ih, a thlum a timi kha kanmah in a kha kan ti ih, curuangah a linglet zawng ih nung a milai pawl kan si ih, sihmanhsehla tuihsun ah zumtu cu Pathian fate kan si vekin Pathian ih a thlum a timi kha a thlum kan ti ve ding ih, Pathian ih a kha a timi kha a kha kan ti ve ding a si timi kha tuihsun ah thil kan pek reromi Pathian ram a kauh theinak ding hrangah tiah nang le kei ih sumpai kan thawh rero mi hi kan thinlung put dan a thupit zia pawl, cun cuvek thotho in kan thil pek dan, zo hnenah kan pek, cun ziangti vekin hi kan sum le pai in hna a ṭuan i ti hi, kan sum le pai kan pekmi a hmangtu hi zo vek a si, ziangah ha a hman ti hi a thupit zia tuihsun ah rel ka tummi hi a si. Curuangah thil pek i a hlawk zia tuihsun caan ah ziangmati zat kan thei zo. Tu hnak khalin hlawk sinsin i kan theih fiang sinsin theihnak ding hrangah a hlan hnakin thil pek lam i mi ṭhangso kan si theinak ding hrangah tiah tuihsun ah ka tumtahmi a si i, cumi thu thawn pehpar aw in pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tiah a ngaidan kan thiam theinak dingah hitihin ka run ret i, a pakhatnak ah theihfiang a ṭul timi te hi a si. Thil ziangkim ah theihfiangnak kan neih lo a si ahcun, thil kan tuahmi, kan ṭuanmi, ke kan kar dan pawl khal hi zianghman a dik ve um lo ah an cang thluh i, cuticun kan thinlung put dan tla hi Kawl dan takah mazi mazia ah hin a cang ṭheu a si. Curuangah theihfiangnak timi hi a rak ṭul a si. Cumi thu thawn pehpar aw in dungthluntu a tumpi 8 a fate 30 ihsin 31nak lamah kan hmuhmi cu ziang ha a si ti le Profet Philip le Ethiopia an biak awknak thu thawn pehpar aw in nang le kei thazaang kan lak theimi cu a si. A umdan cu voikhat ah Ethiopia midum pa Jerusalem i Pathian bia ding i a va feh, Jerusalem ah Pathian a biak ṭheh hnuah a kir sal i, cumi a kir sal lamah hin Jerusalem Pathian a biaknak i ṭavuan neitu pawl in cuticun bulletin an zem ve i, a cuih bulletin kha a siar, a siar, a siar i, a cuih a Baibal cacang a siarmi, Baibal ca a siar reromi cu Profet Philip in a theih tikah, cuticun a cuih Ethiopia midum pa i hnenah cun, "Atu hi na siar reromi hi na theithiam maw, na fiang maw?" tiah a rak suh tikah, cupa in, "A simtu ka neih lo ahcun, zirhtu ka neih lo ahcun, ziangtin saw ka theih thei ding?" tiah a sawn kir i, curuangah a cuih Philip in rangleng parah a cuih Ethiopia midum pa i khunpiuhnak in rangleng parah a to i, rangleng parah Pathian thu an ruah aw i, cuvek i Pathian thu an ruah awk hnuah a cuih midum pa in, "Aw, ka fiang zo a si. Atu i ka theihmi hi Jesuh an timi, Nazareth Jesuh an timi, lar em em mi hi Pathian Fapa a si ti ka zum a si. Curuangah rem na ti a si le ti i pil aw," a ti i, an hmaiah tili a um i, a cuih tili ah cun a cuih Profet Philip in tipilnak a pek timi hi kan hmu. Sim ka duhmi cu ziang ha a si ti le, nang le kei khal Pathian thuthang ṭha, Pathian thutak fiangte i kan theih hnu lawnglawng ah kan zum thei timi hi a si. Kan zumnak a fiang hnu lawnglawng ah cuticun kan Khristian nun ah khal hi ke kan kar thei a si ti hi rel ka duhmi cu a si. Curuangah tuihsun caan ah thuthang ṭha diktak, thutak felfai te i kan theihfiang theinak ding hrangah simtu, phuangtu khal hi a rak thupi thotho timi hi tuihsun caan ah rel ka duh sal a si. A umdan cu Thuthang ṭha simtu, pastor, evangelist, missionary, saya siamah Pathian rawngbawltu kan bang aw thluh lo. Mi hrekkhat cu lu hmuhzi zoh in Thuthang ṭha simtu tampi an um ṭheu ih, curuangah minung zoh loin Pathian thu vek rori in, Baibal ca vek rori ih Pathian Thuthang ṭha a sim ngamtu, a phuang ngamtu, a zirh ngamtu hnenah nang le kei hi Thuthang ṭha kan ngai a ṭul, Pathian thutak hi kan zir a ṭul a si ti hi rel ka duh. Cumi thu thawn pehpar aw in Galati a tumpi 1 a fate 10nak lamah Paul in ziang vekin a rel kan ti a si le, minung duh zawng, minung lungawi zawng ih thusim ka tum a si ahcun Jesuh Khrih ih sal ka si thei lo ding, a ti. Cuvek thotho in Thesalon kuat khat a tumpi 2 a fate 4nak lamah khal hi Thuthang ṭha kan puan tikah minung duh zawng in, minung lungawi zawng in ziangtik lai khalah hin Thuthang ṭha kan sim dah lo. Pathian lungawi zawng, Jesuh Khrih lungtong zawng in Pathian Thuthang ṭha kan sim a si, a ti. Curuangah Pathian sal, Pathian rinum, Pathian ih sal rinum, Pathian thutak puangtu hnen rori ah nang le kei hi Thuthang ṭha ngai tum uhsi timi hi a pakhatnak ah sawm ka duhmi sisehla, cuticun a pahnihnak ah mi rinum kan si a ṭul ti hi a si. Mi rinum timi hi tuzing ah ka duh tawk lo, ka ai-ah a deuh lo. Cumi hngak ih ka duh sawnmi cu ziangha a si ti le, hi mi rinum timi hi titsa nei tinak kha a si. Kawl ṭong in titsa neitu kan si a ṭul. Titsa nei timi cu pu ih thu thu a nungtu sal dinhmun ih kan dinnak cu a si. Cuvek thotho in tuihsun ah ka sim duhmi, ka tumtahmi hi nan thei zo. Thil pek lamah khal mi hrekkhat pawl ih an ruahnak vekin duhduh ah kan pe thei. Kan thil pek hi zo ih a cohlan khal a si le, ziang vek ih an hman khal a si le, a thupimi cu thinlung si a thupi tiah an ruat ṭheu. Cuvekin hna an ṭuan ṭheu, cuvekin thil an pe ṭheu a si. Cuvek cu lu hmuhzi ai-ah Pathian hnaṭuantu hi an si ih, Baibal ca sungah cun thinlung tak timi hi hmun tampi ah kan hmu ve ko. Pathian in mi thinlung a zoh timi khal hi Baibal ca hmun tampi ah kan hmu ve ko. Asinain a cuih Pathian ih kan thinlung a zoh dan hi ziangha a si, hi thu hi ziangha a sim duh timi a capehpar, a context kan ti ding. Kan theih lo a si ahcun nang le kei hi kan palh thei. Curuangah thinlung tak pohpoh Pathian in a duhmi a si cuang lo timi hi tuihsun ah kan thil pek thu thawn pehpar aw in mi rinum titsa kan neih a ṭul hrimhrim a si ti hi rel ka duh. Curuangah na sumpai hi khui ah a thleng, zo hnenah a thleng ih a cuih a dongtu pa in ziang si a hman timi hi a thupi tuk ti kan sim zo kha. Cumi thu thawn pehpar aw in Luk a tumpi 16 a fate 8 ihsin 11nak thu ah kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori ih in simmi le in zirhmi cu ziangha a si ti le zumtu pawl cu zumlotu pawl hnakih an aatnak a um a si. Zumlotu pawl hi zumtu pawl hnakih an fimnak hi a um a si. Cumi cu ziangha a si ti le rualpi hawl ah hin a si. Rualpi Hall ah hin. Curuangah tu kan sim rero mi hi leitlun dan thawn a pehpar awmi a si lo. Rualpi kan hawl ding kan ti tikah leilung tlunah rualpi tampi kan nei ding tinak hi a si lo. Vancung ram ah nang le kei rualpi tampi kan nei pei maw? Vancung ram kan thlen tikah cibaitu, hmuaktu hi tam kan nei pei maw timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih in thungai thlakin a sim a si timi hi tuzing ah a thar in a thazaang laktlang ka duh a si. Curuangah zumtu mirinum kan si maw? Zumtu titsa nei kan si maw? Timi hi kanmah le kanmah sitsi uh si. Curuangah kan thilpek hi a dongtu pa, a hmangtu pa thawn, a petu pa thawn kan hlawm aw si timi hi kan theihfiang ding hi a thupi tuk. Mathai a tumpi 10 a fate 40, 41nak lamah kan siarmi cu ziangha a si ti le profet a cohlangtu cu, profet a ehkhantu cu, profet ih a ṭhatnak pawl, a hnaṭuannak pawl thawn an hmunkhat a si, an hlawmtlang a si. Miding fel cohlangtu cu a cohlanmi a dingfelnak a hlawm a si ti vek tete tla hi kan hmu. John kuat hnih a tum a fate 9 ihsin 11nak lamah khal ziangha kan hmu thei ti le fehsual hi nan inn ah nan thlenter hrimhrim lo ding. Awka ṭha tla in nan be lo ding, nan sawn lo ding, mangṭha nan ti lo ding, cibai nan buk lo ding. Ziang ruangah ti le an fehsualnak pawl nan hlawm aw a si timi hi kan hmu thei. Cu ihsin Korin, oh, sorry, Galati a tumpi 6, a fate 6 ihsin 10nak tiang tla kan siar a si le, ziangha kan hmu thei? Mi ci a tuh vekin a at sal ding a si, a ti. Curuangah tuihsun ah kan ci tuhmi hi tisa dan in lu hmuh zi zoh in kan thinlung duh zawng in hna kan ṭuan maw? Baibal ca in zirh vekin hna kan ṭuan timi hi a thupi tuk lawmmam. Tisa dan ih thlaici a tuhtu cu siatralnak a at ding a si. Asinain thlarau dan ih ci a tuhtu cu kumkhua ih a rah suah ṭhaṭha a at ding a si, a ti. Curuangah lei kan dam sung hnakin vancung ram kan thlen tikih kan nundan ding, kan thih hnu ih kan nundan ding hi a thupi sawn timi hi na ruat dah maw? Curuangah ruat hrih lo kan si a si ahcun ruat rero uh si timi hi sawm awk ka duhmi cu a si. Curuangah atu ih kan run timi Galati a tumpi 6, a fate 6 ihsin 10nak ah a tawpnak ih kan siarnak mi cu ziangha a si ti le a hleice in zumtu pawl hnenah thil ṭha tuah uh si, a ti ih a pahnihnak ah zum lotu mi zate hnenah a ti a si. Curuangah a pakhatnak ah zumtu hnenah thil ṭha kan tuah ding. Curuangah zumtu maw thazaang kan pek, zum lotu ha timi te kha. Curuangah khatlam ih kan rel a si ahcun, hi thlaici kan tuhmi hi sumpai si maw, a ziang thilri kan neihmi pauhpauh hi Baibal ca sungah thlaici a ti ho kho, seed faith a ti ho kho. Curuangah hi kan thlaici tuhmi hi ram ṭha ah a tla ngah maw timi te hi kan ralrin a ṭul. Cucu a pahnihnak ah sisehla, cu ihsin a pathumnak ah rel le ka duhmi cu ziangha a si ti le kan thil pekmi kan hlawk sinsinnak dingah tampi pek a ṭul timi hi a si. Curuangah tampi neih kan ṭul cun lo ṭuantu kan si a si ahcun lo kaupi a ṭul, ci tampi a ṭul timi hi rel ka duh. Cucu sim a ṭul maw, rel a ṭul maw? Nan ti men thei, kan ti men thei. Asinain simfiang a ṭul thotho. Cumi thu thawn pehpar aw in Marka a tumpi 12 a fate 41 ihsin 44 tiang kan Bawipa Jesuh Khrih ih in zirhmi ah voikhat cu Jerusalem temple ih a hluthlak rero tu pawl a zoh tikah milian pawl in an neihmi sung ihsin an zuk ih a cuih a hlu bawm sungah an sung rero ih cumi lakah nuhmei nute khal hi a neihsun a pum cawm awknak ding a zaten piasen 2 te a thlak tikah kan Bawipa Jesuh Khrih in hi a hlu thlaktu pawl hmuahhmuah lakah nuhmei nu ih thlakmi sumpai hi a tam bik a si, a ti a si. Curuangah tuihsun ah milai ruah dan cu milian pawl in ṭhenhra ṭhenkhat ihsin thokin biakinn lamah, kohhran sungah, kohhran lengah thil kan hlut tikah crusade camping hrangah ti vek si maw, a phunphun rawngbawlnak thil pek ih hna kan ṭuan tikah milian pawl ngenge, milian pawl ngenge hi tampi an hlu thei, kan lungawi tuk, kan lungawi tuk kan ti ciammam. Asinain Pathian hmuh dan ahcun cuvek a si lo. Ziang ruangah tile tuihsun ah kan Pathian cun kan pekmi hnakin kan neihmi hi a zoh sawn, kan neihmi a thei thluh, kan donmi a thei thluh timi hi kan theih ding a ṭha. Curuangah tuihsun ah mi harsa, mi farah ka si tiah nang le kei hi thinnau a ṭul lo. Ziang ruangah tile nang le kei kan neih lo zawn in sumpai minung hmuh dan ahcun a malte a si men thei. Asinain Pathian hi cu kan donmi, kan neihmi zohtu a si tikah tuihsun caan ah milian pawl hnakin pe tamtu hi kan si ringring, an si ringring hi ka zum a si. Curuangah ṭha tein na ṭuat dah maw? Tuihsun ih sum le pai na neihmi ziang ha a si? Tahṭhimnak men ah tuihsun ah tangka ting 10,000 na nei. Ting 10,000 zaten na pek hnu lawnglawng ah nuhmei nu ih tangka pek thawn a bang aw aw. Cun mi farah te in tangka 50,000 te lawng a nei. Tangka 50,000 te crusade ah a si maw, camping ah a si maw, kohhran ah a si maw, Pathian rawngbawlnak ah a run thawh. A cuih ting 10,000 thawhtu le 50,000 a thawhtu kha Pathian hmaiah an bang aw aw timi kha tuihsun ah simfiang sal ka duhmi cu a si. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih ih ṭongkam vekin don lam hnakin pek lam hi malsawm a um deuh a si, a ti. Cumi hnakin malsawm kan don sinsin theinak ding hrangah titsa nei takin lu hmuh zi zoh loin kan thinlung ah ṭhum aw men loin Bawipa Jesuh Khrih ih thihnak thuthang ṭha, a thawhsalnak thuthang ṭha thawn a pehpar maw? Tulai dan takah thlarau hlo kaihnak ah hi ka sumpai hi a tel maw? Pathian thutak puansuahnak ah, kohhran thutak ih cawmnak ah hi ka sumpai hi a tel maw, a thawh ngah maw, a fuh ngah maw timi hi kan sitsi taktak a ṭul. Cun a netabik kan sim zo vekin cumi tlunah tampi kan thawh a ṭul a si timi kha tuihsun ah a thar ih thazaang kan lak tlang theinak dingah cucu ka sim thei zat sisehla, a ngaitu nan zate parah Pathian a thar in thluasuah lo pe vivo hram seh. Lungawi tuk.